Ағбан город ортазындағы табығ участогынзар кізілер постың кӧңнін искірерге иртеннең кил сыхханнар. Табығ комиссиязы мындағ ӧткін хайынысты сағыбаан, полған на кізінің иді-ізии сыныхталча, тӱрзер иртер алнында пости чох полза маска, бюллетеньде хол саларға ӧнетін ручка пирілче. Паспортты холдаң холға пирерге чарадылбинча. Танығларны 1 метр чарым ортыхтаң кӧзідерге кирек. Табығ участоктары 30 июньға читіре 8 час иртеннең 8 час иирге читіре тоғынарлар. Мындағ оңдайнаң чӧрімнің пастағы ла кӱнінде 3500 кізі тузалан халған. Асхыс аймаандағы Катанов аалдағы табығ участогы хорғыс чох оңдайларға ідӧк прай тудынча. Че мындағы комиссия постың кӧрімінең тың пасхалалча, прайзы хакас кип-азахтығ одырча. Пу аалдағы чон пос кибірлеріне хаҷаннаң пик тудынча. Табығлар иртчетсе, мында ӱн пиріс сыбыра піди пайрам кибірле иртче. Піс кӧзітчебіс, что тадар чоны постың традициязын ундутпинчалар. Ол традициязын кӧдірчелер. И мындағ даа аар полза, піс кӱстенчебіс, ниме, голосовать полыбыс, иртірібізерге чахсы. Сағынчабыс таңдағы кӱннеңер, чтоб пістің палаларыбыс, пабаларыбыс, иҷелерібіс прай мағат чуртааннар, ӱгредіг полған, чуртас чирлері пос кізінің туралары, нимелері ползын. Пабабыс, иҷебіс пенсиялар алзыннар. Чонға удур парып, табығ участоктарының кізілері ибзер кил парчалар. Андағ оңдайнаң улуғ частығ паза ағырығ кізілерле нимес, прайзына даа ӱн пирерге чарир. Постың кӧңнін турадаң сыхпин искір пирер ӱчӱн табығ комиссиязынзар сығдырадыбызарға кирек. Бюллетеньні прай орап алып, квартиразар читірерлер. Конституциязар алызығлар кирер хоостыра ӱн пиріс салтары 1 июльда пілдістіг полар. Наталья Табакова, Константин Кравцов, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.